Señor, tú haces llover, ¿verdad? Para que beban los buenos y los malos. No dejes que nos vendan más el agua. No dejes que nos cobren más la luz. Devuélvenos la luz de la esperanza. Que me toque comprar el pan que como y el duro lecho que mi cuerpo abarca. Que al fin mis manos trabajan con paciencia, como un deber sagrado, Señor, y no con rabia. Tú multiplicaste el pan, Señor, ¿por qué no alcanza? Seres humanos se acuestan sin comer, mientras la noche taciturna avanza, y a otros les sobra el pan, Señor. Lo despedazan, lo botan, lo malgastan. Hay niños que duermen en las calles por falta de un hogar y de una casa. Y en casa del ministro vive un perro que tiene colcha, cabecera y sábana. ¿Qué me contestas, Señor, sobre el respecto de nuestra iglesia católica y romana? Son mansiones que figuran a tu nombre, donde se roba, se especula, se profana. Y la política, Señor, por otra parte, es otra cosa de lo más precaria. Al pueblo nos arrean como cochinos y nos ofrecen la reforma agraria, pero después que suben al poder, hasta nos quitan el uso a la palabra. Reuniones, más reuniones y reuniones, de mediodía, de tarde en la mañana, porque se vuelven unos tiburones que se reparten lo que el pueblo gana. Tú un día volviste a Lázaro a la vida sin procurar que nadie te pagara. ¿Por qué nos cobran tan cara una receta que unas veces nos mata, otra nos sana? ¿Por qué se muere el pobre sin remedio, siendo que tú sanabas con palabras? Por eso, maestro, hace la vida que yo te lance esta plegaria humana. A veces pienso, maestro, que soy loco. ¿O dónde está, maestro, tu enseñanza? No permita, Señor, esa frontera donde los hombres se compran con medallas, que se regalan la cruz de Boyacá, la de Negro Primero y de Miranda, banderas negras, rojas, coloradas, pero el pobre Juan Bimba es el que paga. Hacenos un lavado de conciencia y haremos más hermosa nuestra patria. Amar los unos a los otros, dijiste tú, Señor, y nadie se ama. Se burlan del anciano paralítico, del parapléjico mendigo y la anciana, y el humilde guajibo que en un pueblo lo matan sin piedad en la sabana. Nada importa, Señor, que él siempre lleve ondeante la bandera de una raza. El patrón le roba su jornal, lo humilla, lo maltrata y no le paga. Y la mujer, que es la delicia de la vida, se tiene como objeto de subasta. Su castidad, su amor y sus caricias, esos son, Señor, los vueltos de la plata. Se condena al inocente sin piedad y el malhechor se le cobija y tapa. Ayúdame, Señor, los pobres indios, esos que habitan los montes de la Arauca, los que viven allá en el Orinoco, que les quitaron sus tierras y su casa,
Por tu santa palabra, tu obra maestro, seguirás semillando sobre el alma. Y tú no puedes tener oídos sordos ni dejar en el olvido a quien te llama.